Alhamdulillah, ta' èghâressa tellasan la bâdâ è adâ'na mata. Ta' rang-korang bâdâ peningkatan sè apasa è taon satèya. Abâ, jhâ' kakè, Cong. Jhâ' rèng dhâggi' la tellasan, ma' ghi' tay-santayan. Abâ terros dâ' remma, Pa'? Atakbirna ya' ghi' bânnè bâktona. Ghi' bânnè dâ' iyâ, Cong. Tèmbhâng kakèna neng dinna' tay-santayan ngajhiyâ, karona pètra'a ka kèyaèna. Iyâ, marè la, Pa'. Ya, ko' ghi' nyarè bhâreng sè apètra'a kèya. Oh, iyâ la, mon dâ' iyâ. Ma' buru mè' dhibi'ân, Nan? Ta' tao kan, Sèp, jhâ' dâmmanan sè laènna. Mara pètra ghellâ'. Enjâ' ghi, Sèp. Arapa? Oh, iyâ padâ mon dâ' iyâ, Ji. Terros apètra bilâ kakè, Ji? La iyâ rèya. Ya engko' ghi' nyarè bhâreng sè apètra'a. Mayu mon apètra satèya. Bâ iyâ la. Dinna' bisa ko' dâ' dinna'. Hei, kawan. Bâdâ apa, Wan? Dinna' ra. Entar dâmma ma' tong-patong bherrâs sè ngajhi, yâ? Bâdâ remma kakè, Pal. Cè' la tao dhâggi' tellasan, cè' atanya entara dâmma. Cè' apètra'a. Kakè marè apètra? Enjâ', ghi'. Bâdâ remma kakè. Maju mana bhârengnga? Sèngko' ghi' posang jhâ' apa sè èpètra'a. Posang dâ' remma sè ghun apètra'a. Sè' lo, engko' atanya'a. Kèdhi orèng apètra kodhu ngangghuy bherrâs malolo, ta? Ta' ollè laènna. Iyâ, ta' tao kèya. Cè' sèngko' norèna dâ' dinna', polana kabânnya'an pètra enga' rèya. Lah, berarti kakè ngajhâlânin parèntana Pangèran tanpa landasan. Ma' bisa dâ' iyâ? Bâh, iyâ jiyâ. Kakè apètra. Tapè kakè ta' tao jhâ' apa bhâi sè bisa ghâbây pètra jiyâ. Jhâ' mon ta' kakè ma' acaramah, jhâ' ghun padâ ta' taona. Yâ mon ko' tao ano apa tanya'a? Iyâ, tèngkana. Dhâddhi dâ' remma, kakè ta' abhârengnga apètra rèya? Enjâ' kala ajhâlân kadâ' la. Iyâ la. Bâ mayu, ta' pètra'a. Iyâ, dântè' lu ko' ghi' salèna. Iyâ, dhuli la. Mon dâ' roko' kalowar. Molaè ta' pekkak colo' rèya. Iyâ la, bisa engko' ghi' cengngo'a. Pola mè' bâdâ karèna. Kemma rokon, Wal? Adhu, iyâ. Rokon ya' tadâ' la. Toto ghellâ' marè bukka. Duh, positif paka colo' rè. Dinah ghâmpang mon ghun jiyâ. Marèn nyèpper ka tokon Lè' Hanifah. Kèran bâdâ pèssèna. Bâ, jhâ' omongan pèssè mon bi' Nopal rèya. Kakè apètra'a? Kèng ta' nyambi pa-apa. Iyâ, sèngko' apètra'a. Kèng sambi tanya'a, jhâ' apa bhâi sè bisa ghâbây pètra rèya. Bâ mayu pas mangkat mon pajhât dâ' iyâ. Lè'. Lè'. Mellè apa, Cong? Mellè roko', Lè'. Bârâmpa lèncèr, Cong? Siya, rèken mellè ècèran. Mellè tèpakan, ko. Eh, ma' buru mellè tèpakan, cè' biyasana ècèran. Dhiyâ ghi' otang. Jhâ' la dhuli ta' nèngè. Yâ ko' ghârenta Petra kon kèyaè. Roko' apa, Cong? Surya, Lè'. Yâ, 25.000. Tolè potongan, Lè'. Sè tèkan tellasan, tolè persènan. Jhâ' ma' kakè, Cong. Jhâ' ghun satèya mellè tèpakan, la mènta persènan. Yâ, dinah mon tadâ'. Mayu, ka. Bâh, ambu ghâllu. Apa polè, Lè'? Bâh, majâr ghâllu sè ro-moro buru. Bâh, iyâ, kaloppaè. Sini, Bal. Yâ, Lè'. Jhâ' mon ta' rijhân, jhâ' ghun mellè roko' satèpakan èkabbhiyaghi, Jhâ'. Lha iyâ ngènjhâm pèssèna kancana. Ghi' enga' niyatta, Gus? Insyaallah enga', Kèyaè. Yâ, dhuli bâca niyatta, Gus. Èngghi, Kèyaè. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shauma ghadin an ada'i. Abâ, ambu ghâllu, Gus. Ma' maca niyatta pasa, jhâ' lagghu' la atellessa. Bâh, sala ta', Kèyaè? Yâ sala, Gus. Enca'an ghuru enga'. Sè ngabâ la seppo, Kèyaè. Yâ wajar èkaloppaè. Adhu, calaka'. Mayu pas toro' bunte'. Èngghi, Kèyaè. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu. Nawaitu. An ukhrija. An ukhrija. Zakatal fitri. Zakatal fitri. An nafsi. An nafsi. Fardhol. Fardhol. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Niyat kaulâ. Niyat kaulâ. Apètra'a. Apètra'a. Kaangghuy abâ' dhibi'. Kaangghuy abâ' dhibi'. Karna Allah Ta'ala. Karna Allah Ta'ala. Dhigghâl kaulâ pamit kaadâ', Kèyaè. Oh, iyâ la, Gus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maso' la, Cong. Nèka kaulâ pètra, Kèyaè. Apètra ghâbây sapa rè, Cong? Ghâbây kaulâ dhibi', Kèyaè. Tao niyatta bâ'na, Cong? Ta' onèng, Kèyaè. Palang, andi' santrè la ta' ro-karowan, ghun niyat pètra sè ghi' ta' tao. Mon kakè, Cong Rip, tao niyatta? Èngghi onèng, Kèyaè. Kakè apètra kèya, Cong Pal? Èngghi, Kèyaè. Ta' langkong saporana, kaulâ andi' pamator. Atanya apa, Cong? Amator bab pètra nèka, Kèyaè. Bâh, arapa, Cong? Napa ollè, Kèyaè, mon apètra ta' aropa'aghi bherrâs? Dhâddhi dâ' iyâ, Cong. Apètra rèya hukum wajib kaangghuy orèng Islam. Bân apètra rèya ta' malolo ngangghuy bherrâs. Bâdâ pendapat ulama Hanafiyah, mon apètra rèya ollè ngangghuy pèssè. Bân polè bâdâ pendapat ulama Syafi'iyah ta' ngollèyaghi apètra rèya ngangghuy pèssè. Tapè mon jhâman satèya, bâdâ sè apètra ngangghuy pèssè bân bâdâ sè ngangghuy bherrâs. Oh, sanèka, Kèyaè. Mon apètra ngangghuy pèssè, kadhi napa saradda? Dâ' iyâ, Cong. Sarat apètra mon ngangghuy bherrâs rèya bânnya'an 2,5 kilo otabâ'â 3,5 liter bherrâs. Dhâddhi kakè mon apètra ngangghuy pèssè, saradda kodhu papadâ bi' règhâna bherrâs sè èghâbây pètra jiyâ. Adhu, mon dâ' iyâ saradda, kata korang pèssè sè èghâbây pètra rèya. Dâremma, paham la, Cong? Èngghi paham, Kèyaè. Yâ, mon la paham, dhuli pas bâca bhâreng niyatta. Mangkèn ghâllu, Kèyaè. Arapa polè, Cong? Samangkèn règhâna bherrâs napa, Kèyaè? Kisaran 10.000, Cong. Sambi narapa kakè ma' atanya règhâna bherrâs? Bhunten, Kèyaè. Ghulâ kan apètra ngangghuy pèssè. Berarti mon 2 kilo satengnga, 25.000, Kèyaè. Iyâ bhendher kakè jiyâ, Cong. Tapè mon lebbina, iyâ ta' arapa kèya. Bitongan THR ka kèyaèna. Adhu, masalana nèka, Kèyaè. Pèssèna neng 15.000. Mè' pola bâdâ pètra lèbât jalur kredit, Kèyaè. Adhu, calaka' mon tang santrè. Apètra kana ghi' mènta lèbât jalur kredit. Èrèken kèyaèna rè tokang mèrri ènjhâman.